Iyo, Piak. Ah, tu yang cek lai yang anak sabalah tu. Yang ma lai, Pak? Itu yang anak sabalah tu, sia namonyo, Jimmy, sia namo itu. Deh, tu dak tuju, Piak, doh, nyo manjek karambia karajonyo. Dak tuju, dak tuju tu, bagi ajo respon ka inyo. Ndak, tu ndak mungkin Upiak, au, Upiak pun mau beko kanai. Paniang, paniang abak dinyo biko, Piak. Upiak padusi, Piak. Cuk sabanta, sia laki-laki datang ka rumah. Nan beda-beda ajo, ciek-ciek ajo lah. Diseleksi. Seleksi, seleksi nak maritu doh, Piak. Yang diseleksi urang main bola nyo, Piak. Iyo, kan untuk ka dijadian calon tu kan harus dicaliak dulu deh, Pak. Yo, elok-elok lah mah, Piak. Abak nak talok dah, Bak, manahan malu biko doh. Kan elok-elok jo, Piak, pacaran lah, yo, elok-elok ajo, Piak nyo. Abak nak managah, Piak, pacaran doh. Cuma pacaran tu yang elok-elok ajo. Ah, jan pai-pai lo ka tampek-tampek yang langang-langang tu ah. Biko ado urang kampuang.